Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añára genocide 25 August. Ei Augustor 25 tarík genocideor dinor din, e mojlisor mazé genocideor furani loi, ei genocideor mazé genocideor muhábbot loi, gairot loiyóre házir óiye de murubbi hozorot ókkol, alem ulama, mastor sáb, daktor sáb, juwan bái ókkol, ar Ruáingga bái boináin beggúnore añár torfóttu házar házar cúkuriya. Toi dui lombor de añárare Bormar, Bangladecor governmente Bangladecor zonogon zetará niki añárare ocáyi Bormattún genocide hái aigiyé de thaimor mazé 2017 lóti aijja foijjonto añárare Bangladecor zonogone de, Bangladecor governmente añárare shelter diye, sáibolla háiddo diye, fonná foribólla iskul madrasa diye, hospital diye, iín doonor híanor uore añára Ruáingga torfóttu lak lak koti mana cúkuriya gorá zar. Toi dui lombor óiye de, tin lombor óiye de, añára genocide, ze genocide or dunguri hoór yián, genocide hoóde hotá yián ore beci maincé buzé de yó asé, beci maincé no buzé de yó táit fare. Genocide hoóde ibá decóttun koumore bála gorí don, decóttun koum furai felon, decóttun dórmo furai felon, koum zatore furai felon, ótare genocide buli hoó. Toi aijja añára Ruáingga koumore Bormar Arkanottún 1940 astor mazé añára azadi fai baade Bormar mazé Ruáingga só 144 citizenship accíl, ettún hári dite dite 136,000 foijjonto raikké. Te aijja 30,000 añára Ruáingga koum, er bútore 30,000 or bútore añára Ruáingga koum accíl. Lastor mazé 1967 zaiyóre añára Ruáingga koumore te nam foijjonto cancel goijjé, yián óilde foila cúrut añárare nam hári no félai de, dañti goijjé, yián óilde main foila first genocide óiye yián. Yar baade añára Ruáingga koum ókkol ei Dilli loi 10 class fas goijjé, matric fas goijjé. Ítarare hamot no do, daktori óito no de, mastor óito no de, militarir mazé, hókumotor lainor mazé, fulic, militari inor mazé goitto no de. Yián óilde second genocide. Yar baade añárare 2016-17, ei 2016-17 mazé hukumote añárare gór fura di manúic ókkolore mari feli. Añárare de asé decóttun tái no fari fán endilla zulum gorí, miyala fuaindóre rape gorí, añárare de asé zulum gorí decóttun furai diyé. Tóile yián óilde añáralla third genocide, te endilla genocide yián añára gorónor duara aijja añárattún begana mulluk añárare beca beci muhábbot gorí zaga diyé, e zagar mazé añára zibon bór tái no faijjum, añára e decór gorba. Te ei hísabe añára e decór gorba, ek góror mazé ek góttu gorba gele bóle bicíttú 3 din tái fare, 3 dinor baár tuli tákile manúic unore nizor fóor óri nizor de asé egena gucthí bála dorodor bútottu ói baade yó 3 dinor uore gele maincóttun bór ói zagói. Tóile aijja añára 12 lak Ruáingga Bangladecór fíçor mazé, bukor mazé aái táikke añárare beca beci rahám goijjé, añára tái faijjí, beci cúkuriya. Mogor añárattún muúntu añára dec félai aiccí de, añára modorasa félai aiccí, iskul félai aiccí, añára zobin félai aiccí, gór félai aiccí, iíne añáralla intezar goré. Tóile aijja añára zodi ere WFP r háiddo hái gúm zai zai táki de óile, añára honó hálotor mazé, añára decór mazé zaibar hálot rastat moni nibo. Toi yíanolla meérbani gorí añárar ráitoré, añárar gór, añárar gór duar, añárar nizor zobin, nizor ráitoré, nizor citizenship oré añárattú faite mone hoódde óile añára beggún ettefak ói, united ói, zeén niki ekkán mesal barir mazé, añárar decór mazé añára Modúbuk ói beggún dekí, beggúne siní Modúbuk. Tóile Modúbuk hoóde íba Honíkiyóre foóñice de óile fura din tiya 24 gónta fure Modúpur dekíle manúic zagói, gura fuain deile dora. Tóile aziya héndilla Modúpur uggúa gura fua, ibá zodi 50,000, 1 lak dolói ekkán zetók baha bañdé, e Modúpuror yunaithettún, Modúpuror ettefákottún aziya Modú toiyar ó. Héndilla hodún januar, hodún fuk, yunaited óiyore zodi Modú toiyar gorí faijjé de óile, añára 18,000 moklukator bútore añára óilde afzol insán. Añárare Allaye insán banaiye, januar no bana, saikkocu no bana. Héen hodún insánor ferottún óiyore, aziya zodi añára yunaited óiyore, añára zodi ettefak gorí zodi añára ze Modú zeén ettefak óiye Modú toiyar ó, héndilla añára insán zodi ettefak goittó óile añárattú ki toiyar óibo de? Añárattú dec toiyar óibo. Añárattú ki toiyar óibo de? Toiyar óibo. Héndilla yunaited maiddome duniyair maze sob kessú ói fare. Hé, noóile aziya añára zobinot añára zaiyónnan añáralla foros. Añárattú oinno decot zonnan añárattú añáralla foros no. Hé, noóile añárar zobin zodi añára háñtai feli tóile añárar Ruáingga háñti zaiboi, añárar Ruáinggar hotá háñti zaiboi. Aziya duniyair maze Ruáingga, Ruáingga hoi añára baade fitibir guñçar maze Ruáingga hoi guzoredde ekmatro añára Ruáingga hoóde yián nam fúraiyí Arkanot. Hé Arkanor nam yián zodi añára buzáidde óile, añára tó bidecót zongói, Ostréliya, Amerika zai, e decót no zai. Bormá, Bangladecót zodi añára zai óile, añárar dec háñti zaiboi, zat háñti zaiboi, dórmo háñti zaiboi. Yiánolla añárattún ettefak ói, añára prarthona no gorí, ek bái loi ek bái, ek bái miliyóre muhábbot rakí, añára fáṭafaṭi no gorí, añára ek zat, ek dórmo, nobi yó uggúa, Kuran ó uggúa, aijja añárar bútore maramari, obonot, iín añárar bútore aiccé dé, añárattún beci afsúsor hotá, beci córmor hotá. Aijja añára barir maze cómot beci nai, añára eçé rifuzi aiccí dé, eçé 1970 ractor maze hodún aiccí. Yar bade 1992 or maze bar, yar bar, hoóde mazor tal, hoóde furan tal, rejistar, notun tal, en hoi añárar bútore añára ekzon ekzon forók gorí. Tóile Modúr foijjonto forók no gorí Modú niyalaiye. Añára Arkanor Ruáingga ek dórmo, ek zat, ek Kuran. Ín maniyóre añára ekzone ekzon munafek dákir, ekzone ekzon dolil dil bout dikká. Hoóde nuaye furanoré hoór, furane notunoré hoór. Endilla añára bettefakir zoriya, aijja añárar maa bóin hoóde hoóde guzorer. Aijja Arkanor maze só, onora oinno koum goró ki, añára gorí ki? Aijja añárar maa bóin de asé, murar bútore rep goré, murar bútore mari féle, zorai de, dóri dóri, eçé afsús gorí, mogor fikir honikka no gorí. Endilla hálot doriyar maze dhuki zargói, aibá cót, cúna sañdi luk gorí loi féle, netor maze sai afsús gorí. Practical zobinor maze lami, koumolla dorot no rakí de, yián añárare, añára Allattún añára basi no faijjum. Te etolla añára beggún uggúa ettefak ói faijjum né ze? Añárar bútore forók gorí faijjum né? Añára forók gorí dóile añára kosúr óibo né? Bout kosúr óibo. Tóile añára decót añára tó zagór dóile añára tó ettefakor sáte añára decót zaibolla buli añára Ruáingga bái ain bóin ain beggúnore añár torfóttu gase añí beci beci request arz gorí de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.